Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания сериаллары устар сулууспата быйыл Таатта улууһугар үлэлээтэ. Ханнык сериал уһулла сылдьарын Прасковья Татаринова билистэ. Валентина Гаврильева кэпсээниттэн Катерина Григорьева суруйбут сценарийынан өрөбөлүүссүйэ иннинээҕи саха олоҕун көрдөрөр Уот Дьулустаан диэн уус-уран сериал киинэ уһулла сылдьар. Режиссер Елена Эверстова сүүмэрдээһининэн араас театр артыыстара оонньууллар. Лена Эверстова проегыгар Уот Дьулустаан диэн сериалга бастакыбын. Антон киинэҕэ опытым суох, ол иһин бу мин бастакы проегым буолар. Манна буоллаҕына баай олоххо баҕарар, баай олоххо тардыһар кыыс, чаҕар кыыс оруолун толоробун. Былыргы олох буолан барыбытыгар даҕаны сүрдээх улахан опыт буолла диэххэ. Көрбөппүт, көрбөтөхпүт, билбэтэхпит элбэх буолан бары үөрэннибит. Бу көрөөччүлэрбитигэр даҕаны эдэр ыччаттарга кэнчээри эдэр кэнчээри ыччаттарга даҕаны туох үөрэх буолуо дии саныыбыт. Көрөөрүн эбиһэт. Все бай. Хахалы. Уус-уран хахалы. Онон интригата элбэх. Этиһиитэ, конфлига. Все бай. Ньурба судаарыстыбаннай көһө сылдьар театрын артыыската Мария Бөтүрүөбүнэ Слепцова эрдэ Сүлүһүннээх таптал, Мин таптыыр спутнигым сериалларга уһуллан турар. Уот Дьулустаан киинэҕэ Сүөкүлэ оруолун толорор. Мин оруолбунан холоро Сүөкүлэ барахсан иһин биир итэҕэллээх, дууһатыгар итэҕэллээх, ол иһин холобура төһө да баттаннар, атаҕастаннар таҥара хаан эбитин биир тэҥниир диэн наһаа ол баай буоллум да бардым сиэн баралларын соччо сөбүлээбэт, барытын өйдүүр, ол иһин киэҥ көҕүстээх курдук эрээри, оттон кыараҕас балаҕаҥҥа олорорун быһыытынан ол эрээри хайдах эрэ кини олох киэҥ. Бу орто дойдуну барытын өйдүүр, ырыҥалыыр дьикти баҕайы оруол. Биир ый кэриҥэ Таатта улууһугар үлэлээбит устар бөлөх күүс-көмө буолбут олохтоохторго барҕа махталларын тиэртилэр. Сериал Саҥа дьыл кэнниттэн күөх экраҥҥа көстүө диэн биллэрдилэр. Парасковья Татаринова, Таатта.